samung tangmai khe nangire. Ayo. Khulo phuru wahai ri bai bathroom haino kagwi phaikhe o pura jobordos. Bukur gwnang. Jotono phung kaham. Tabuk hwnkhe ang Maggi songwi tongo. Mo chamani yagulo ang samung khainai. Swkango chawi nagranai. Gangla ang kaimani no omo phaisa mankha. Obo ang tabuk aluk riwi piyaj thainwi rinai, tamni bagwi hinkhe gangla hinkhe kha o mani bagwi piyaj kisa kwbang khe rina nango, piyaj rwkhai twi o ta hinkhe moso kisa yoksa khai rinai, hinkhe akran bai khaiwi mui borok songwi chanai. Hinkhe tabuk hinkhe mamui songbaikha, nai kisa ekho. Mamui songbaiwi, samung paibaiwi, nok rok hubaiwi. Tabuk hinkhe rest khlai tongo, ri rok kansalaiwi nakha. Tei koya kho. Hinkhe kisa uansuk tongo, Agartala thanai hinwi. Kaisa samung tongo. Amoni bagwi thangwi naigina bahai ang. Sorir kaisa hamya kho, yak rwani jur manya kho, kaham khe. Bokhorok kaba khe yakni khe haino sawi tongkho. Hinkhe yang bwkhani hinkhe mo jur maya kaham khe, mo mojom maya kho. O yasi kok ni tong. Rwng maya kho hospital o. Khe mo kagwi thangkha. Yakung khe hamya kho, yakung sawi no tongkho, kwchak bo kakya kho, yakung gudani bo kakya kho. Buphur hamya kasi do. Bwkhani khengwi namani tamo tamo khe nagire. Ayo, bwrwi khe kok khe. Mana suka. Phai sokphaikha nogo. Chwng kaisa jaga thanani samani thangwi phaikha. Tabuk wngkha khe ri change khaigrwnai, tarpore malainai. Tabuk hinkhe nogo phaiwi change wng paikha, hinkhe ang nogo anti o mogodam nugwi tongo. Mogodam wngkha na khe phaikha hinkhe nogo hai bisini mogodam swkang rwui rwkha. Tamni bagwi hinkhe ang mogodam belai kheno hamjago, mar kheno hamjago, mar kheno hamjago. Mami hinkhe teibo hamjago. Haiphano mami de mami ya saisi manya. Tamo hwnkhe ang mami mogodam hwnkha hinkhe kosom jani khe simi ang mami hinwi sinio ta. Hinkhe o tei kaisa colour abo hinkhe siniya. Agi waisa ang paikha Kamalghato no paitwi haio, tini Kamalghato no paitwi o. Aphuru mami hinwi ano phalwi hoka, ang khe se siniya, hinkhe sokphaimani mami buya. Hinkhe nono phunukgano ang mami rok tongmani. Bukur gwnang rwgo haino. Tini phungo ang gangla songya da. Haske thopka tini gangla songmani. Kisa phano khaya, kisa phano khaya, kisa phano khaya. Chini barini kaimani kunu bithi rok kwrwi bwla. Ang kaimani no. Khe a gangla kaima se Choitor mas phainani mas kaisa swkang, dui der mas swkang no kaimani wngna. Sa achaya, sa achaya, twi rok khai tolwi tongo, achaya. Hinkhe ulo watwi kisa waya de ba Choitor mas phuru, aphuru sa achaio. Hinkhe tabuk hinkhe to ma chakha, tin char bar no ma chakha na, tini bai char bar o chakha na chwng. Kisa phano khaya. Pura tamhinai jinga rok songwi chama hai se khanani kunu phano bahai kwrwi. Chwng kai chamani no kaham, bazarni hinkhe to chwng bithi rwjak rok phano ma chao. Tei uri bithi rok phano riya de ba bui khe, chwng khe mohai rok phano riya. Ekdom tamo kaikha, thaikha, chakha, abo hai. Mogodam bo omo hai khe rwkha hinkhe, bukur bai rwkha hinkhe, mar khe thokjago ang khe. Bukur khugya rwmani thokjago ta, hinkhe teibo kaham khe monma hai bo ma tongo. O khebo tamjani bo aram nangya, kisa phano bwkha rok aram nangya. Samya tamni bagwi. Bui bai rok kisa swk hamya rok sajak ang hinkhe no. Haya khe bui ani bagwi hamya sao hinwi ang kisa khwnakha hinkhe no. Tei mane hopung sapung thwi mwtwrwi thangya, tamjani aram nangya. Abo hai rok wngbo tamjani bo saimanya. Norok le bahai wngjak saimanya. Tamjani ang hamya hinjak se manya. Ang bujio, chwng swngcharo achai hamya ba bahan bwthwi gwnang ba hamya bo sajak swnai hai phano kaham bo sajaknai, hamya bo sajaknai, tongnai nangnai no. Kogo no tongo naithok kwrwi hinkhe, sorry, sitra kwrwi hinkhe duniya naithok tamo saimanya pho, hinkhe sitra bo tong nango, naithok bo tong nango, hai ba. Hinkhe duniya o borok kaham bo tong nango, hamya bo tong nango. Hamya saimankhe se, kaham obo hai borok hinwi saimano, hai ba na. Hai phano kebo borok buibai hamya hwnjakna muchungya, jotono kaham hwnjakna muchungo. Hinkhe kaham samung khaina muchungo, hai phano jorao jotoni no hamya somoi phaio, hai de ba? Nini bo phainai, hinkhe ani tongmungno chajakya borok tongwi mano. Hinkhe but nini tongmungno bo chajakya tongwi mano, hai phano nwng ani tongmungno chajakya wngwi mano, hai de ba na? Mano duniya o bomo hai samung je perfect jotoni bagwino, o tongmung le perfect. Hai phano wngwi maya ta bo hai ba. Swngcharo chwng swrapsani bagwi se phaio. Amo khe chwng bwswk ma silai hai ba. Kaisa no kaisa hamya salaio. Actually, sadi, nwng kok ta sadi, nwng phwrwngdi, bwskango phaiwi. Ang omo hai kok sana muchungya, phano tini kaisa bwkhani, kaisa bwkhao aram nangya wng tongmani kaisa amo ang, mane, karinani muchungmani bagwi se ang omo hai share khlai do. Kebono hamya samani ya, kunu hamya rok ta uansukdi. Abo kaisa just friend songno share khlaimani se. Hinkhe asa khaio norok to jotono kaham tongbaina. Angbo kaham no tongo, hai phano omo hai no ta bwkharok aram nangya wngo jora jorao tongthokya wngo. Nogo to kaham no tongo, family to kaham no tongo, Ishwarni jarwi tei kunu nangya. Ani family kaham hwnkhe no paikha. Hai phano norok ano support khlai tongdi. Je hamya sanai sai tongtho hai de bana. Bo se sai bukhuk rw phai. Bwkha rw bai ano hai de ba. Hato. Hinkhe chwng tini biyang thangkhai, Agartala thangkhaio, samung nangwi thangmani. Hinkhe chwng thangkha kheno, bag khai phuru kisa, manwi rok chalaikha, drink cools nwnglaikha. Hinkhe phai paikha, nogo daitino sok paikha, koita sok paikha, 5:30 rok da wngkha, saimaliya, pok thangkha. Time bo naijakliya. Hinkhe ani mogodam modam wngkha naigrana. Mogodam belai kheno ani favorite, belai kheno ang thokjago. Mami hinkhe to pura thwiya nai tongo. Haino mai chaya phano pura kung sakai sai mano. Mogodam hwnkha hinkhe. O khebo pura nogo mamang selai sukha. Ta kebo kwrwi nogo norok bai kok sai tong sinai. Hinkhe ani samung to kwbangma tongo, ani tok rok chopjak ya kho. Hinkhe ani tok nokno phunukna hinwi tongo tei waisa. O je tok bwsa phunukya da. Tok bwsa wngkha, gwdwna tisaimaya wng tongnai, bokhorok tisaimaya, ha mamang sutubui tongnai. Kaham wng thangkha, hinkhe good news ta abo hinkhe. Hai de ba. Good news no bele, ta kunu kunu wngya kho. Aphuruni 2 sapta hai rok wngkha na bele. 13 ta bwsa, 13 ta tong kho tak jora. Hinkhe tei masa khumpai tongo. Hinkhe abo tei kotor jat pura bwsai phano naithok naithok. Pura khumpai bai kho khana phungo phunuknai norokno. Bini bwsa teibo naithok naithok, buma bo kotor. Hinkhe haino hai, tinini bagwi aswkno wng sinai, khana phungo ani tok bwsa phunugwi ang video pairi sinai. Sal thangkha. Ani kwsarok tabukno hamjakya kho. Bo hai omo yang rogo sawi tongkho. Sorirogo chaya hinkhe bo aboni bagwi vlog rok khaina muchungya. Hinkhe ang to tabuk nogo mangno ani yakni kwsa kisa phunuk siwano eko. Jobordosti mang suwi khibaikha. Tini khe o jagani, kwcharo ta je main kwchar thangma jaga o bophor mane mwsa hai tongo. Hinkhe ang Agartala thangnani swkang ri change khai phuru o haino mane Ri khulo phuru waha ri bai baksa haino kagwi phaikhe o pura jobordosti pura siri ma khokha. Amse hwn bo nainai mane kwchwk rikha. Tei kwmai thangkha sa ani. Je ri khumani a ri o buphara nai se ulo se mano. Hinkhe hok ma hwnkha pura srai srai ang obo tongmani bagwi pura aram nangya wngwi tongkha, hwnkhe ta kak thangbaikha bithi phul tongo omo hai phano sijakya kaham khlai kwsa sipomo. Hinkhe oro bang swkakha tini ang Agartala thangtwtwi bike o katwtwi swkakha omo hinkhe. Hinkhe yang ni khe chikon chikon o bang moso manya kho, obo sawi tongkho, scooty rok romaya kho ta. Hinkhe yakung ni khai kisa phano buphuru kok ya kho. Ang bariwi no tongkho. Hinkhe yakni bo sawi tongkho. Ri rok kaham khe sui manya kho. Khe norok bo kaham khe chalok bai di do, bike rok scooty rok chalok kha hinkhe, gari rok chalok kha hinkhe nai chalok di. Hinkhe tamo sanai jora sai manya, bomo hai khe accident wngwi thang sai se manya, wngma pore se ma uansugo. Bodom na mungkha naigira na. Mungkha na hai ma tong bwla. Putui de bangkha. Oke, bo pura nogo mamang sele sukha. Ta kebo kwrwi nogo, norok bai ni kok sai tong sinai. Hinkhe ani samung kwbangma tongo, ani tok rok chopjak ya kho. Hinkhe ani tok nokno phunukna hinwi tongo tei waisa. O je tok bwsa phunukya da. Tok bwsa. Wngkha, gwdwna tisemaya wng tongnai, bokhorok tisemaya ha mamang sutubui tongnai. Kaham wng thangkha, hinkhe good news ta abo hinkhe. Hai de ba. Good news no bole, ta kunu kunu wngya kho, aphuru ni 2 sapta hai rok wngkha na bole. 13ta bwsa, 13ta wng tongo tak swk jora, hinkhe tei masa khumpai tongo, hinkhe abo tei kotor jat pura bwsai phano naithok naithok. Pura khumpai bai kho khana phungo phunuknai norokno. Bini bwsa hapiya bo, takhuk bo ba hapiya. Bini bwsa 13ta tongkho. Hwnkhe buma se toya ta, buma khe chikon jat. Bini chikon wngkha sido bo. Hwnkhe bini bwsano totra koinai. Tabuk khe hamwi thangkha. Buma omo birat kaham, bwsa naina rwngsugo. Bwsa nosto khaiya. Bini dol tei masa, bini bai da sido, bini bahana jwk da, saimaya ta. Iko oro se dao ang to. Tei kha nongkhor maya. Oro twi rwo, oro dao. Kolom suka. Tei masa bini logi ni khe, bini swkang twi se, bwsa wngwi se, bwsa se kwrwi kha, mangnwi se tong sio. Bo khe masa phano se kamya pura. Abo hai tongma rokno nang ta, buma jai khe nang, hinwi ba. Tabuk yang khe dosa rok dagwi na. Masa phano tong nogo haiya. Daily no omo hai khe mangma dao. Aro masa aro mangnwi khlai. Ang phunukgani do borokno bwrwi khe tong. Swkang bai. Bikum bakma kwrwi masa khe. Tong da bai gana. Tok sok paikha. Mai songwi paikha. Mai tamo songwi saimaya kho. Ani mogo rok naigina kho. Nai phanta bai phaigani. Sak bai phanta. Ramsa sinai bising bahai bo tei nai saimaya kho naigrana. Omo hai se ekdom loss wngkha ta. Omo kunu mami da, mami ya, ang le sisi siniliyo. Bai ma labo suka naigede. Iko, oro bukha chikiri. Kamal kata pai tongmani. Adi khuje rota pai besidi. Budi omo khai kaham no. Obo khe ang bai swi rwmani ta, koto koto nai rwdi hwnma se. O phalnai bwrwi khe ja nai rw hwnba khe sasi manliya, ang naijak liya. Loss wng sukha. Nogo dam chabaikha. Haiphano aswk thokya. Ar nangliya. Sini le phunga bazar o paiphuru le sila kaham kaham. Aphuru khe thas thas. Kaisa phano hamya rok maya ta, phan kwrwi rok kwrwi. Jotono kaham kaham. Mo khe, tamo hwnai sini Debbarma rok no phalo mo. Kamalghat bazar ni din hinkhe manthogo ta. Oti ni kaham kaham ni pai tongmani nukya ba bukur gwnang. Kok kwrwi next time o kaham khe naiwi paiwi chanai ta hai da ba. Borok bo saimaya ta. Hwnkhe tini ni video aswk no wng sinai.